Ewa, n ga buga comme da axi kamara ɲangari, ken ɲa ni n ga buga da halle. Ewa, mari muslima kurenda ma, i ga daga yugondi jalanceri jindi. A gari jalanceri jindi, a do waxande xore go bugu. Waxande ke, tunka ɲugo, silamni kuy manka xore Harun Rashid. A da a yugon xalisin kini, yugo ɲaxali a dagi kandi. Bawra ken ɲa, a ken ko ho gumu ŋa kita. Ewa, Harun Rashid me do i yugo ken ga ni Jafara. I da ke su ŋutu, waxande ke wutu, i da toronŋo palenŋa. Ewa, i ken halle palenŋa, i da pare, i da warano ŋa ni. Yo, o ɲo ga sigino ɲayi. Yo, ti Alla i de ŋa wa wutuno ŋa ni lenki. Ewa, i gari wara no ŋa ni, i da dingira i go muru, i da kiɲano ŋa ni, i kiɲa halle no ŋa ni. Aywa, i da sondolinun kumu. I da sondolinun kumu. Ken palle, Jafar a ken kande, pour que na xo ku xoso. Kara xo ku xoso. Aywa, i ri ni ŋana yogo wa waxande ke noxondi, kaccu ŋa hana mene. Comme horo ho yogani yokiro ho ɲani, mais kacce ɲampana mana kenŋa. A xoren ni siri, honne. Kaccu ku bino ga hana mene, kaccu kuni kaccu dumbu ɲayi. Aywa, Jafar da kacce ke a di kutu. Kaccu ku ga kuti, i di ɲi tappe xore go xawa sakka, ken xawa noxondi xadi. Ken tappe xore, da ken tappe xore wutu bakkano ŋa ni. I ri tappe ke bugu me di, i ri ɲi yiran xore go xa sakkano ŋa ni xadi. I ra me ke xa bugu me di. I ra me ke wure, i ri ɲi ti yaxanne ɲana a noxondi, yaxanne ke a kutukutunte. Ay, sere ɲana a noxondi, yaxare ɲani, mais a kutukutunte ɲani. Aywa, a kamanda kutukutu a na re di. Xalifa ke gari ken ŋari, ken ŋa ni Harun Rashid ya. A kira ken ŋari, a yaxanjin bugu. A yaxanjinun bugu ma senxe ŋure. Ken palle, a ti Jafar danŋa. A doxo Jafar ya, a butunte ke. A diga ŋuri ŋuti ministre ke kamma. A ti ministre ke danŋa ni. A ti keni kafe xore. A ti soro ɲana nonŋa i ga soron kerini ku keri moxo di ke birantaxundi. Xomi Alla gira silaminun cu yimmankaxun kini ke ay ke waxati ya. I ke ga yimmankaxundi biranbe soro ke kerini moxo wano wano soron ga kamana me keri ken keri moxo di. Mi garaga a kamanciri jin noxondi. Alxiyamancan, Alla gara kotan xay. I ke ga ɲa immankenŋa. I ke i mere nga na xusu kamma. Alxiyamancan kota Alla wi tirindini. Kuwa kammana ndeberi, korosindon ta hinu ɲogonu kamma, ube kubenu ga wure korosindon ŋa nanti nan pinu korosi ti moxon ŋa, inta kammana hinu bagandi ti yaxen ŋa. Andi ke gollo ŋeri, sere be ga wakile na ke deberi. Yo, a ti Jafar danŋa. A ti Jafar. A ti xalifa xo ke, immanka xo ke, a ma joppin ke. A joppe o kismanu a yirini. Nke hay a xalifa karagandi ɲe. Haqqe be ga ken noxondi. Ay ti ken xomi gella nani xalifa karagandi ɲi mimme a ga na ɲi ke. Ti ken paqqen ŋa, i wa muruna maxa. A na hera kutu. I wi to a ma sere xibare ke. Mais a na hera kutu bawri ke a ni ke premier ministre ŋa. Premier ministre ŋa ni koyi. A ni chef de gouvernement ŋa. Tunka ɲugo immanka xoren dangen palle. Sere be ga a premier ministre ŋa, a xo xibarun cuma ke ɲa maxa. Ke ɲa na immankon kuttun cu kuwa fene. Yo, a ti en tant que a ga ken place ya. A na du doxoto, i ga kebe kona da. Kellemine kerindana, sere be gere kellemine kerina seri jinde. A da le, gella da gamiri. Gella da gamiri. A to a gunna ledi. Ken ya butunan kini hataman. A ta to a gunna ledi. Ti wa ke ɲimme kerni na tonto. Na tonto ko Firawuna soron ŋa ɲi soron tontono moxo be. A ti wa tontono sollen ŋa, pale laqqen ŋa. Sere su ga debe noxondi, i na sede nanti i da tontono ke xibare. Bawra mi sigiran baka. Wa inta xempene ken xay. A xabilandi, gelle haba tugunne remun da haba xore remun ŋa. Mi ger tannaxate sere ga tonto ke hine. A Jafara a ra tu nanti vraiment xalifa n butu nan kiɲi hataba ŋa. Wa ke kono a yaxa ji maxa toxo sigi siki. Maxa toxo jigi jappa, an taxa to i ga sibi i moxon kono moxo be. Xa Jafar ra tu nanti xalifa mbutu nan kiɲi hatamanga, a ta dangani a ti ra digamin moxo. Mais i da mura maxa, a xa ni dugundi bito sikki. A na bito sikki kiniya, i na hayi gan xawa hinu ɲana moxo be. Ken palla, ken bugu, a rigi noxunga. A sununte. A simmini du maxa. Nanti, ko ga na nonga a gira ke yaxare keri kundu. I kenta kamantu saketi i da na ri kati xalifanga. Wa i ra nta tini daga gare siti sere xay nanti, toŋina a xalifandi i gongon kori ketiku i da gameri yu ke kerni. Yo i ke xa gana ti nanti i na du suturi, nan daga sere gora ga nan kana kamanga na raga nanti keɲani, har ke ngana kutiya. Xalifa ke ga golle be ɲana kenga, wa ke ɲana kenga. Mali xa bancan kota, Allah wa kitini ke xa do ke xa naxa. Hinu ɲa golle, i nta xa to i ga ɲana moxo be. A toxo kundu ɲi, ma biton cikki ga timme. Biton cikki ga timme, bita naxatandin kota. Xalifa nda hare ngara katte, kin daga Jafar xiri. Biranbe Jafar giri, bawri kumbita kusiki noxondi golle ma deber. Jafar giri, xalifa nta dangani, a ti Jafar, a ti est-ce que nga digame kebe kono nan kile nga deba. O ga serti kebe. An na hera kuto, an na leminen yaxaren kerndanan, an na riti. Ma kenga he, a ɲi mena wara battende. Biton cikki timme, le hay bitan xatande ɲadi. Leminen kerndanan xa. Jafar ti Amirul Muminin an danga, a ti Islamini muminun ci manke. A ti nga diga mbani konanda. Est-ce que himuxunten tuwaxun nin ke maxa ba? Allah ni himuxunten tuwaxun ŋa. Himuxunten tuwaxun tin ke maxa, ma sede, nte to a ga ɲa noxu be. Lana a ken kama litin kammo. Xalifa nta lambutu. A ga butu, a da soron ŋara Kuran lemu tonjolinu, tina ministre laga. Da ministre kiraga. A da gangundano ŋara ti gangundi deben noxondi Bagdadi karon cuwa. Nanti sere sugano ŋa taga maxa Allah ga tewene. Aywa, i harni Jafar Barmaki keri. Kengeni xalifa ke premier ministre ŋa. I wa kerni, a bane xa he, tannaxate sere. Ke hini, a hinu ŋa xoma haba tugunere mundo, a haba xorere mu. Mare mu, i da gango gango. Gangundana na gango gango, soron tewe. I da xalifa liti, a gan xawa tontene. I ro solle moxo ndebernde ŋa mi, xalifa ndo i haba tugunere mundo, i haba xorere mu, ministre ndo i haba tugunere mundo, i haba xorere mu ŋa tannaxate sere, ke hina yimme. I ro tannaxate solle ke debernde ŋa mi, ay tannaxate ro solli bane, a ke ɲimeni bane ke, tannaxate kene a yimme a xinuku. Mare me, i ro sollu ku debernde ŋa mi. Bo soro ku geri, i nte tu sababu be ga sigi, i garna i tonto. Izan, i wa sikki keta, bawda gana i deberni, xalifa ke malini keta, a na ordre kini. Ewa, hingan xawa a ga ɲa do sababu be, a na ken xako. Mare mu, i ga ken noxondi, an ga senne himbe. Fonnan xaye gori, a wurunte ŋarono, jama ke naxana tanje, awa jaman naxan boxo boxo boxono, awa jaman naxan boxo boxono, a gemunte ɲani, irancuru ŋeyi. A gari biranbe, a sigi kane. A ga sigi kane, ministre ni jomme naxa. A ti, immanko a ga do Haruna Rashida. A ga sere be wara nanti na ordre kini xibaru ŋa sara ke ɲime ga bakka. A gari lemine ke ti, a ti silaminu ɲimmanke. Immanke kebe gari kilen toxo do miskinu ŋa, a ri duroxoten deberi miskinun xibarende. Korinton xibaren ŋa, a ri duroxoten deberi, gigirun xibaren da, a ri duroxoten deberi. Yaxaru kubenu, i kinanu ganta birantaxundi, a ri duroxoten deberi. Kubenu xa gano ŋa hari kinanu ga birantaxundi. Aywa, i ga yaxarun loxono nen kiɲa hatama i goy, na ɲi sere amma ke muri maxa. A kebe geri sokon deberi kencu ko humantendi. A ga tolongo i kitun noxondi, i duroxoten kamma, i ket filla ɲaranga. A ti, nke yani, xa ga kerndana kebe murunu, nke yani. Xa ga kerndana kebe murunu, nke yani, hure kebe xa gara ɲi kesu noxondi. Yo, xarin keraga, xanin kera battendi, xanan peti Jafaro. Jafara ma ho deberi key, ama sede yi anta ho xalaye. Jafara gara ken mugu, Jafara me ɲaxali. Bawri, I ya ri ni ke wara. Xa suno, lemine mbuci, yaxambane ke dangani. Sere be ga ri ni na li dukini kallen ŋa. Et puis surtout kalle ga ni kebe. A suno, lemine ke dangani. Xa yimme karanga ɲaxali. I do ken digame ga me noxu be ta, an ga sedni himbe, i wo xase i go xari. I wo xase keri, a xa wa terene, xoraxu ŋe, a ra nta terene moxo i godi, xa mulla injo, a tere moxo kedi, i maxa keti, lemine kera gana i ga kerni, mi ga Jafar kerni na ɲi ke ma kiɲe. A ga kiɲe biranbe, a ga kiɲe biranbe, ken ni ɲi da Jafara ke ŋara. A sigi kati Jafara yi, a da kuɲi. A ti Jafara danga ministre xoore ke. A ti a xa kuɲinden dangiyen palle. Li kata xa yi digame ay. Ke lemine kundu haki yaxambane ke haxa gere digame ke be ko xa maxa sexe, a ma tonŋu ko. A ke ma golle ke deberi. A ke ma golle ke deberi, xa maxa sexe, i ke yan da golle ke deberi. Xa da muri, xa da ke ŋara xa ni laga. Xa gan xawa yango be sere ya ŋurundini kamma moxo be xa na ken deberi. Aywa, xa da ke ŋara xa ni keraga, xa gan xawa kebe ɲaane ŋa xa na deberi ŋa sasa kundu. Xa maxa taɲume latondi. Jafara le seme. I ke ɲi kituri, i ri haba tugunne, ri haba xorore mu. Ke yaxambane ri nanti i ke hiti, i ke anda golle ndebere. I do ken xibare ŋa me, an ken xayi lerni xari nanta an ke ɲana ke xibare debere. I kori hoho hamune keri. Ken palle, moxo se keti lemine ke dangani. A ti, lemine ke ti, a ti ministre nda. A ti yoxo se ke ba ke, ta xaso a buru ŋani, xoraxun kiɲe a haqilen ŋa, an te tu i ga kebe kono. Comme soro i gonano i gana xoraxu buru ŋani, waxati no wa, i wa ɲaŋana hini o gono kone me nta sere na imme du. Wala ta a xoraxu nan kiɲe ke ɲa degere ŋa, ke ɲa hatama ŋa, ke ɲa nciga gere ke ko. Ti ken palle, ken peti ke yani. Xa da wara, a xa ni daga, a xa ni kere. Xa maxa digame ɲime latondi ken palle. Sere ho harni deber hibe ganta xawa deber ni. Nde kona xa da nanti nke yani, nke yani. Aywa, harsa xa hinna tini xawa hinu lelandini xadi. Mini ya xa mure tananta ke. Nke mani ncige xadi laga xani, xa ga kebe ɲani ŋa xa na ɲangi ŋa. Yo xasenti, a ti lemme, a ga do lemine ke. A ti lemme. A ti an ken ni lemine ɲayi, fonnan xaye ɲaana ŋa. A ti an ken pay moxo be sasa, duna wa mulla, xo man xa ga duna mulla. A ti nke xa be ga geni, nke xoro, mpogu dunay desa. Nke hogu dunay, bawru xora xullinŋa. Ndo dege ɲantinta, dinanta biriyenŋa. An ken xa ni lemine ɲayi, fonnan xaye ɲaana ŋa. An ga na girdo kebe, an lawa kitana. An ga duna mulla, duna wa mulla. Yo, ke ɲa sabu da, xo min ke ga hogu duna, nke xora xu kita. Yo, nke wa nke maxa fogunu. Aywa, an na liya na du waran batte kedi. Kata kuda ngana an ken na wore, nin ke ken kere, hari ganin ke keri. E ke ken pogu dunay. Aywa, i nin ke keri, i nan ke ŋara, i na ministre ŋana, a di haba tugunne remmu, di haba xoro remmu. Ken palle a ti, sere suma lemine ke kere, a ti ke yani, a ti na lemine ŋara. I ne ke anda kere. Ken palle a kuna, a ti ministre na ŋani ti na doroxoto, i ni daga i gi kerni, i ni kere dubane. I na lemine ke ŋara i daga. Ministre ke kafi xibare ke. A kafi, an taxa tu ga hibe deberni, xa ra lemine ke do yugo xase ke so, a ri hilli suraga, a ri torongo kati Amirul Muminina. Parce que ken ni, i ga na duguta gollu ŋa ni kita, i na Amirul Muminina ke me xiri, a na bugu, a na ri, a na ordre kini, i na gollen deber. Eywa, ministre ke do yugo xase ke do lemine ke, a di i tolongo xalifa ŋa, a do kurallemu benu ga i da batte ŋa. A kiɲe a ti xalifa nda ŋa, a ti xalifa nda ŋa Harun Rashid. Aywa, a ti i geri laga, i ga ɲa mulla nin tonto, ke lemine ri, a ti ke anda lemine, a ga nen keri. Wucce ga kalla wala ken poyende ŋa mi i go sen xari, a ga ti ke anda keri. I hilli su, ke watini ke ma tonŋun ko, ke ya na tonŋun ko, ke ma tonŋun ko, ke ma tonŋun ko. Gelli Harun Rashid ken toro ŋa ro xibaren di, a xorca i gonna nduguta digamen ŋa. A di hilli hay. A ga di hilli hay, ken ni waxase ɲi, ken ni lemine ɲi. Ken palle a ti dangani, a ti ŋa xa tirindini. Harun Rashid ma he tirindini sasa. A ti ŋa xa tirindini. Xa na tonŋun koni nda. Xa filli de. Ko baane na no ŋa gerli yaxare ke keri. Leminen ti, a ti sere su ma kiri ke halle. Yugo xasen ti, a ti ay lemine ke he, a ti sere su ma kiri ke halle. Ken palle, Khalifa nti Jafar ra ŋa, a ti xo mi hilli su ga sigey nanti yani. A ti hilli su ra ga dubani xa n digi tonto xa ni keri. Parce que sere ga na sere keri, sere ŋa na laga. Sakata ɲimme xa sere na xo du kamma. Aywa, sariya ɲanguru nan kamma. A ti Jafar da ŋa ni raga indaga ini tonto. Jafar ti Khalifa nda ŋa. A ti a ɲimme wutu. Kerindanan ken ken ni bane ku hilli di. A ga ɲi hilli su ti o ra me ɲi o ra keri kella hamini. Yo xa ke ti ke an da keri i bane. Ke xa ra koyi nanti ke an da keri i bane. Ken ŋa koyini nanti sere bane ke ɲa nda keri. Yo, i xa ga ni soro hilli su keri. A wure ni da bane ntoro, ntoɲa. Ken bateri, Khalifa ndi a sigi. Parce que ke xo ma a mamante ɲa ɲi quoi. Ken ɲa sabu da ŋa na ga konni nanti i manke su ga di Alla ga na xeeri xanu tanga. Awa conseil kinna ŋa, conseil kebe a di haqilu ŋa dome. Sere su wa ni an ga na ɲa i manke, an ga ɲini sere kapalle ma wa ɲaana ŋa, gol ɲalle ma ɲaana ŋa hinundi. A ga an ŋa la kille gelli hotoxoye ŋa nan kita. Jafar ger ken ko Harun Rashid ay me a da tunanti ken ni tonŋu ɲi. Et pourtant xaranŋunda xoren xani, mais a ɲaga mami a buru, bawra madum na keme ŋeri kundu. Na seren keri na kutu kutu na ro hen noxondi. Haramaren men conno men laga bonno maga kiɲen dingira igoy. Izan ke ɲa mpuma kamma, a ken ken da hera kututa kaman nan kiteta, kebe ga ɲaana ken na ɲange. Maremu, i ga ra ken ko, lemine ke ay me xusanta, lemine ke me xusanta ti. A ti, a kuna ti kamun ntagandana ŋa. A ti kuna ti fon pakken ŋa, ken ŋa ni Alla ya ga ra kamun taga. Kebe ga ra kamu ke wuriki, na ɲa bippe soron kamma. Na ɲiɲe ke ɲa boya, boya do soron na ŋa ni. Ho ho tana ga ma ken debera ken ŋa Alla ga he. I kuna ti ken ŋa Alla i nanti ke an da keri. I ke an da leminen keri. A tagumancu ŋa ni kebe, a da tagumancu ku ko. A ga ra ro iramu benu di, na tapi be hana mei, ewa na liji laruno loho be noxondi, ewa na kacu benu ga in sitini, na ro waxande noxondi a ra ken cu ko. A ga ra ken ko biranbe, Khalifa ɲimme ra tu kata nanti dankara wondi lemine ke yani. Yo ken palle, Khalifa ke kafi. Kan moxoni, lemine ɲaana golle ndeberi, i wuxa sen xari nanti i ke yani. A ra ken deberi do mini sababu. Xaraga xoto. A ra ken deberi do mini sababu. Leminen ti, a ti Khalifa nda ŋa. A ti yaxare kebe hake a hurengeni. A ti ke yaxe ɲani. I yaxe ɲani, i haba tugunne remme ɲani. Mi haba xore. A ra wa ɲaana haba tugunne, xo mara mo xanne ni ka toxo be kono nanti ammu, ibnatul ammi, ma bintul amm. A ra wa ɲaana haba xore ŋa, xo mi hibe gan xasa an pabay. A ra wa ɲaana an paba gan xasa kebe. Aywa. A ti yaxare ke ni yaxe ɲi. Ke wuxasi hay kundi haba tugunne yani mi haba xore. Yo wasi kebe hake kundu i haba tugunne yani mi haba xore. A remme ni yaxare ke. A ti i da a remme ke yexe gella xuso. A ti Alla ri warjaxalle musikiya. A ti ni yaxare ke mulla, yaxare ke xa yi mulla. Yaxare ke ni fatama golle, a gan xawa ho, i go yaxare gan xawa ho deberi ni kina danga. To muɲani, i da golle ke deberi. Xa haramaremme, an xonne ŋa na ɲa kanjagane ŋa moxo moxo. An nanti Alla gamma kera ga xuxene. Alla gamma kera ga xusene. Maremme, a ti tay tonŋu ɲani i di keri, xa i yaxe ɲaɲi. I da ke haba tugunne kundu a remmeni. I da ke haba tugunne kundu a remmeni. Ewa, i da yaxi gella xoso, lemu sikki wi i da naxa. Lemu ku sikki, et puis i wa i yaxe ke mulla, i yaxe ke xa yi mulla. Yaxare gan xawa ho deberi ni kina danga. Mi gana gare site. A ri sokon deberi da. A ti da yaxuye me. A ti ma dumo ho ŋa ley. Kebe giri sunondi. Kebe giri sunondi. Ama ho ɲangiya. Ke be gidi sunondi, a ga nta ti sado ke golle ga deberini. A ti waxati yogo a ri kiɲe, a ri jangire. A ga jangire, aywa, jangire ke noxondi, jangire ke xota kamma. A ti da jarandanon xiri, kulli i ri duroxote ndebera kamma, a jaranden xibaren. Ma Alla honnan ciraxondi, Alla ri ken jarandu ɲa sababu wa, a ri laxahiyan kita. A ga ri laxahiyan kita, aywa, noxu yogo no, yanqira meni yogo no ŋani, i ga tini dangane ti hammam. A noxo ke, aywa, jinte ɲani, a ga jeber jinte ɲani, Alla yanqiri jinte ker ding noxunu yogo no, noxunu yogo no ŋani jin jeber te, ken ɲa lini kattanga, ba wura siren ti hetenga siri, awa haramare men peten bakka meri siri, i ga tini dangane ti hammam. Ko yogonu ga tini ti sona, a tuwawun xannen di. Yogonu ga tini sona bange, yogonu me a xilli har tuwawun xanne ke nanti hammam, mais hammam ke ni Arabun xanne ɲi. A ti da xanu nanti a na daga no xo magari halla hara hatu kita kita. A na daga no ŋani ken na hete ke tallan bronzendi. Aywa, a na tallan dema sahay ŋa ti Alla i den. Aywa, a ti i ga ra ken xanu biranbe. A ti dangani ti sadi ga rono hammamu noxondi. A ti howanu ŋani ken ga lingi dangani. Komi xeleben tamponu ku quoi. A ti i kine ɲankaro howa ya ga lingi dangani. Kine ke taranga ti ken ni meniya. A ti ken ni pomu ɲeyi. I haqilen paxa sigiro pomu ɲeyi. Ma waxati ŋa, a geri pomu ke xanu, a ga ɲa waxati ke be, pomu kiten xote ɲeni. Ken ŋa xatiya. A ti haqile, pomu ɲa tuniya. I ya mullata hari a time ke ta, i na a time ke bani mugu, i na hari laxaɲa bane wutedi. Komi i na hari xiɲindi bane wutu kita noxondi. Xa a time ke me bani gana ken kita ken ŋi bakka quoi. A ti ken batedi, i da hera ɲa, hibe ga njowu terenden ŋa. Nan daga debin noxondi. Alhamdulillahi, i yaqen da waxatinu mini me ɲa wa sakaranta i gene. Sasa ken ɲa gere, a heso magati ti, i tu, i ke a tuni ke. A ti fo kina hera kutu ken ɲa. Hara gana ni, i tire hunci bane, pomu bane a ga gere men xalle. Hari gana ti pomu bane gemme men xalle ɲa. I perente ɲa ni wa kellone di. Bawri yaqe ɲa ni ma kutedi. Et puis encore, kapallen cire ɲene xa. Ewa, hadamarenme xa gana taxe toxo an da, an gana sikke toxo a da. Gella gana sikke me xa toxo an da, an gana taxe toxo a da. Yo, a ti yan xa dibi noxondi pour que i do pomu ke na ri. Yo, xa i ga daga, i da saxancu waramidi, i ma pomu kita. I ma pomu kita, i nta xatu i ga deberini moxo be. A ti ken palle i ri, i kan noxondi na ɲi pomu ma kite. Bon, a ga in xawa daga na hammamu ke, hammani ken ni noxu yogo yi, faut qu'il déplacer na daga ken noxu yi quoi. A ta i da wuro mumanci ɲa i kure xenxene, i ga simmene i ga n xawa pomu kitana moxo be bawri i hore yaxaren pa junga pomu ŋa. Ille nga kere xadi, ille wurutene baki kande xadi, beti waxatunu ndangi in palle. Nan daga, komi i ga maxa ngiri saxanundi keta, sardinŋe suganun ŋa, sardun xore ɲa generi, i toxo yala yala ŋa do kun naxanun ŋa. Mi wa pomu kitana. I ma pomu su kita. Ma ken ga he, i ri sere yogo an, i ri yogo, i ri ken tirindi. I ga ri tirindi, i ti ke ha pomu ɲa murunu. Pomu xanu hoy, ken ga xati a xo mo gara ko mo ba kiten xote ɲini. A ti ken ti dangani, a ti pomu, way waxati ke be di sasa. Pomu nta kitene sere su maxa, a ga nta ti Harun Rashid, Amirul Muminin. Hay sikki ke be me jommene xa. Ken sardinŋe go ken maxa, ti ken sardinŋe ke noxondi, a ra ken coxatinte noxo, pomu na no ɲeyi quoi. Peut-être gella a gana kiɲe no ŋa, a gana ken sere be ga kippene no ŋa, ma rawa ho kitana ken maxa. Ken palle, pomu nta sere su maxa ke waxati ya. Bon, ken pomu ga, hara gana ɲaga kitene. Bon, de toute façon, i da nta ho kona danga fo kan daga. Eywa, hi ke ga kitene moxo be. Bon, pomu ke ga, te ke ga dingira ke be, ken zardinŋe a na Basra. I kuɲi Bagdadiya, mais a na Basra. Bon, a ti ken moxo di, i ri kandi, i ri moxon cirondi. I di moxon cirondi, i giri yaxa ken ŋiri xadi, an ti noxo ho an ta lanke ho xanu ŋa katiye, i maxa kate, bawra haju ŋa pomu ŋa fo kina hera kutara pomu ɲi. A ti i ri moxon cirondi, i tere, nan daga, i safar nan daga Basra, nan daga pomu ke muru. A ti ga daga, i do pomunu sikki xobo. Pomunu sikki. Pomunu ke sikki, i di kita xa men xalle, men xalle. Sefe men xallu sikki. A ti ken palle i ri, i giri mi ga xorti. I ga xorti, i ri i kiɲe yaxare ŋa, i ri kini yaxare ŋa. Ken ni yaxare ke toye ɲi laragana xadi. Toye ɲi laragana. Aywa. Toye ɲi le yaxare ke ragana. Toye ngiri yaxare ke raga. Komi a ga giri do Basra do i tiri hunce ke giri, i tiri muku giri. A ri ni toye nda yaxare ke raga. Toye ke xoto a kamma honne. Ma ga lampunu honne. Mais i ra pomunu ku soxonda karanga. Ma pito 10 me. A ra ken ɲa ken toye noxonde a do i tu tunga me gadi. Ma garni heso. A ga heso biranbe. Et puis, a ga ɲi masa ke noxondi, i na kara ɲa i ta, i na kara ɲa i ta, i ga demana bawri kapallen cire ɲani. Yo, pita 10, a da pito 10 me ya toye ke noxondi, xa waxati be, Alla gada har hato kini, a ga heso siringani keta, ken palle i ke giri, i daga saxan noxondi. I ga daga saxandi, i daga i bitigindi quoi. I daga i bitigi ŋuɲi, i da bitigi ŋuɲi, pour que i ga jagundu be in continue kenŋa. A ti i ga ken noxodi, ni toxo bitigi ke, i ga senni himbe. I da komo yigo yigo ŋiri. A ti i da komo yigo yigo ŋiri, komo yigo ke, pomu ŋa kitten. Pomu ŋa kitten di, pomu banen. Pomu bane ke xa, a wa kamana ncangate. Kunda waxatinu mene me ɲa, i ga pomu murunu, pomu ma kite. Pomu xa gana kitene fo kan nan daga tunka ɲugon tebe ga, imman ke maxa Basra. I gira pomunun xobo, i do pomunu leni kini yaxen. Yo, i ke taxunten ŋa sasa kundi yaxen ŋa sere go pomu bane ya maxa. Ale samar ken ɲugo ken gere ken pomu kita noxo be. A ti xusanta ti lemine ke dangani, kome go ke dangani. I ta dangani, a ni haqqu toxo de, a sigi. A ti meneni, i ta dangani, a tanda ke pomu xa. Ande ke kita minne, an na kininŋa. Xomara sange ngara i ko ke ko. Ande ke kita minne, an na kininŋa. A ti yigo ke soyi, komo yigo ke soyi. A ta ga soyi, a ti dangani ti i ri ke daga i lemina xarenŋe. I ri ke daga i lemina xarenŋe. I ga daga i lemina xare kebe, a ti i da ɲa ga hamami, i ga hamami, yo, i haxari a banŋe ɲi, xa i ri ɲi a masahante ɲani, pomunu sikki ya maxa. Pomunu sikki ya maxa, pomunu ku sikki geri, pomunu ku ŋeri, i ta dangani ko pomunu xa. A ti yaxare ke xosanta ti dangani. Ti kina keni da yusu ɲayi. Ayi, yugu benu, i hajun gantedi, i kan noxondi, komi tayi go ye xaram moxono xa do masalan, masalan ŋa da yusun xibare be kamma. I kan noxondi, i hajun ta xibare di, a su gana gira suru wono, hibe ga lingi danga i wa deberni, a ken ken ta hoho kono. Yo, a ken pakilen xoni di me bane adi. Yo, xa da sere debe do, xa da hobure debe do, a korosinden ta sere kamma. Yo, ken ni da yusu ŋa. A ti, a re ke xosanta ti, komi go ke hake kono. Komi kine ke gertini nan tar pomu kita minne. A xosanta ti kine ke dangani tiro ke giri i lemina xare wa banŋe. I ɲa ga, i ɲi i daga hamami. Me geri, i ri ɲi a masahante ɲani, pomunu sikki ya maxa. Bo a ti i geri tirindi pomunu ko a ti kinani da yusu ɲi. A safari me nan daga ku pomunu muru. A safari nan daga ku pomunu muru ma Basra. Et puis a do xobo min xallu sikki ayi, sikki a do xobo min xallu sikki ayi. Aywa, i ke xosanta pomu bane wutu bakeri. A ti keri pomu bane wutu bakeri. Igo ke geri komo, igo ke da ken diga me mugu. Igo ke a yi moxo ɲa kono, tunka ɲugo ndanga, xibare ke ga dangi moxo be. A ti geri ken diga me mugu batte be di. A ti duna hina yaxun kane. A ti duna su ɲa ho binne ɲa yaxun kane. Ken batte di xosa giri, i di bitigi lakken taxe. I digi kandi. A ti ga digi kandi, ken ni ɲi i haqile, i ga daga na duna ken biti maɲini yaxun kane. Tellement que i go ke gere xibaru ku ko moxo be, ken peti sere so i kiya halle. A daga muru Basra, a di xobo dinar nu sikki, pomu nu sikki xane. Yo i ke kon xone heti dayusiya. Mais, ku maxan kutu kutu ku kun ko kun ni kay. Ken ɲan tigi geri kandi. Aywa, i geri kandiga, iri ɲi pomunu bane ri manka. Iri ɲi bane da pomunu xa manka. O santa ti yaxe ke dangani. Pomu bane daga minne. Pomu bane daga minne. Ngero sikko alle. Anken kama kini ya hila. Bane daga minne. A ti yaxare ke ti dangani. A ti wallahi i ma tu. I ma tu bon. Ay me o tu bon. I ga alhala beri. I hete mali ni dangani bon. Lenki xoni mpeso alhamdulillah. Yo xa pomunu ku kun koni. I ma kiniya. Inte to ga daga noxo be xa. A ta gari kenko, i ke xusa simme go ke digamenga. I ga simme go digamenga ta, butten di wutu. I ga xusanta lobawu ni go wutu. I di ka hangutu. I xusanta yaxare ke hanka na hanka. Nan ta ga gijimen kamma. E wana ke golle ɲange. I gari ke golle ɲange. Aywa, pour que a maxa hoy xoma ɲa kompen noxo ɲeri. Aywa, i ra ro loxo ke noxondi na i ra med na ro i ra med noxondi. A kutu kutunte ke. Aywa, na ɲille tapi, a ro no tapindi. Na ro loxo ke noxondi, na ro waxande xore go noxondi. Na raxen coxo. Après na hera kutu wurondi. Na wutu i heren kamma. I gara wutu i heren kamma. I bane i ma dun har sere meni dema. Parce que soro maxa daga sika. Eywa, i daga gejindi, i ri sere jindi. Eywa, golle ke ɲa kundo. Ken palla ti Amirul Muminin nan danga. Ti da mura maxa. Nanti, i gari golle be deberi nimisi. Xa an xa gana golle bure deberi serenga duna kedi. A bimbagande nga ma bugandang, a tambutukande nga ma buganga. Alxaman kotanga, bimbagande ke wa bakanunga. Alxaman ka xalle, ken nambura. Yo ken palla ti Amirul Muminina, an na ɲa Alla danga. Nga sigey, ɲani xa. Xar bimbagande ke bugundi duna de yere, ken nan peso ngunta laxara xalle nga daga buginga. Xar bimbagande ke bugundi nga yere, ken ɲan pesinga, ken ɲan pesinda laxara xalle na baginga. Wa ti geri ken deberi, i geri kan noxondi, sere suma seri. O ken palle i ri halle, kan noxondi, i ri ɲi, i remme nga wunu. I ren xore, ken nga wunu, parce que lemu sikani do menaxa. Leɲugo xore nga wunu. Mais a tuwaxunteli, nanti, obi i ma ke kara quoi. I keri sa i ma ke keri daga seri, ma tuwaxunta kendi. Mais i di ŋeri tawa wunu. I tarangani, ken ɲi i mamante. I tarangani, a wunu meniya. A ti i re ɲugo ke xusanta, a ti ndangana, a ti baba. A ti ŋunu a ke. A ti pomunu sikki a ɲi ma bangenga, komi a hete ke ganta lingandanga pomu nga loho yogo noxondi. Nke geri nda pomunu ku ŋeri, nda pomu bane wutu bakka pomunu kudi. Ngeri pomu bane wutu nda a yanka wure dunga. O lenguno nduru ga mi no xudu benu ga sangana nonga, ndaga nonga ni ndaga, nda a daga pomu ke daga, pomu bane ke daga, o sangaranga. Ndi nga genu. A to ga senne himbe, kome yugo yugo xusantari, kome yugo gille yugo. A gera xusanta pomu ke jabati bakin ke kitten. A ti ndangani ti ande ke pomu giri minne. Yo, kome yugo kan di intrin lemine ke hake koni habada. Parce que habe nga giri gollu bure ke ɲangira nga giri, a giri yaxe ke kerna daga sedi keta. A giri arin, a giri kan noxondi, arni lemme nga wunu. A ti lemme ndanga a wunu mene, lemme ti pomunu kubenu a gira, a xobi ma danga iri bane wutu keɲedi. Iri bane wutu keɲedi, i daga yanka, i di xoxonun di men jangu, i ga sangana. Kome yugo gille yugo danginte nga yonki sahante yugo ani. A xusanta pomu ke jabati baki maxa. A gari jabati baki maxa, a ti dangani ti andi ke pomu kita minna. I ta dangani ke pomu nta yere imme, pomu imme nta kitene sasa imme. Xa i ke ma ma saha, i haba a ga jeli do pomu battenga, i haba daga pomu ke xobo ma Basra. A ra xobo dinar no sikiya. Xa i me wutu ke nga ro no pomu bedi. Dinar bane ga ro no pomu bedi. Dinar ngeni kebe a tuyinte ni men xalli bane. Men nan daga pomu hunji bane xobo men xalli bane. Parce que a kendo suko Allah xobo men xallu sikiya. Daga xobo ma Basra, a da giri na lakini mai, bawri ma ma saha. Izan, a do siko alli, ngera bane, ngir bane ngir ndi ke ŋutunda yanka. An ken paxarandi ke ɲa rek. A ti, i remme ke giri kenko. A ti, i go ke gira, i go ke da rage ya, a xusanta i sampa. A ti, i go ke da, kome i go ke da pomu ke, a gara pomu ke jabati baki maxa, maga illi sampana xadi ko. A ti, i go ke mete, a ti, i geri remmen da ken digame muku. I geri remmen da ken digame muku. I simme. Komo yigo ɲa nda garen ko. Komo yigo nda garen ko. Bawri remme ke a ga ri hinu ku ko moxo ba ken daga ɲa nanti xo mi ke me a lemina xaren ni. Na ɲi xa a ga ra pomu legi i remme ŋa, i remme ɲa nta dangani nanti i remme ɲa pomu ke xobe moxon cu kona danga, a ga xobe do sababu ke be bawri yaqqe ɲa masa. Eywa, a kelli na ken jebeti bakka ken maxa, i geri tirnda ken daga raga garun ku. Garu ku benu di maxa hayna hari na yaxe muru i kitten digi me yaxen kara. Mare muslima o kuren damma. A ti geri ken mugu i misaxa kamma kita nanti ri yaqqen keri gare ɲa kamma na to ɲa xaw. A ti wu wuyi xore. A tanga sirni himbe yuxa seke a habani a ri kattiya. A geri a ri bugi ya ko an tutu hibi ga deberi. A ta geri kam an ga sirni himbe i da xibaru moxon kona da. A ti geri xibaru moxon kona da ngani ay metaxi karanga ga wusri. A tora wuro mu mancuɲa, wuron taxande ɲa o ga wunu. Ken palle, o ra sunnun taxu bito karagi. A ti o ra sunnun taxu bito karagi. O hay bita karagandi ke noxo ɲa di. O geri ke xibare kundu mugu. Ke xibare ga mugu, nkeri nanti hinga ɲa moxo be na moxon ko. Yoxo mpaba tugunne ke. A wa tu nanti sere be gani ŋa a wintu. Yalla gana ɲi sere bure gani ŋa a wintu. Eywa, nda raga xa xo mpaba moxo. A di mpaba su an bana. Xo a xa geri laga moxo be xo i mere men moxo. Yo xa hike xa ga ɲa moxo be. Iblisa an di kita, i da golle ke deberi. Wa mira ken xa hamu. Ken ɲa sabu da xa geri nanti ti, xo mi ke ken xoraxu, nke ken na toxo birantaxundi. Eywa, ke yani. Maremmu, wujine wuro ndo wuro xisanga. O na sigi yere, Alla gana xanu tatana, inshallah. O na kuttun xa honne kone di. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mare muslima ko renda ma. Na ɲiler ni katta ga xadi na ga kuɲi ti silamaxun kuɲindenŋa. Kuɲinden dangen palle. Eywa, na haqqu toxoye mura xa maxa. N ga da xanu nanti olli o na me masalanŋundi honne wujine wuro ndo wuro bane kamma. Eywa, komi masaxa tirinde ga toxo keta jaabi ga ma kini, wa tirindi ni xama tana xameri. Eywa, toxo ɲene xisanun kota hete. Yo, komo gara kadunge muru. Ti Alla idenga, o na honne bugu masala me kedi, o na masala, eywa, komi a gulen sababu da harsa, o na ɲangana honne honne bakedi. Eywa, toujours haqqu toxe mure ɲani. Awa, jikki sire maxa xa dungente nga te xa. Yo, xa kento o xa kabana harsa o na haqqu toxe mura xa maxa. Eywa, komi wujine wuro ado wuro bane xisanga. O ga ɲo ga da sigindi noxo be. O ti xalifa i ga da sere hure ɲangiri waxanden noxondi. A ti Jafar al-Barmaki danga kengena ministre ke nanti a na hera kuta kamanga. A ga ma hera kuta kamanga su, i wa mera gana battendi. Bawri ani ken ɲimmanka xunna a maxa, a yan kippene gouverneur su ga no xusu xa kun xa xibaren na a maxa. Ke gollu buru mene ɲana debendi, na ɲi i tuwaxunta kamma, a ga i ga ni marandana nga, alxaman kota Alla maxi raga te. A gari ken ko Jafar danga, eywa, Jafaru a maxa moye kita. Ma i garni Jafar i meraga nanti i na a kenya raga soro ku battendi bawri a golle ɲana ga ma sigi golle nga. I gana golle kina nga ma sigi golle ke, golle ke gana bono a ɲalle gene. Aywa, ken birenga, i do ken xibare ga me, a da gangundano ngara, i da gangundi. Aywa, sorongeri, aywa, i wa sollu ku deberinde n kamma. Kengeni tannaxatero solli bane, i gan xawa Jafara ke tontono kebe, a do yaxenu tannaxaten kutte. I ga ken noxondi, o ti fonnan xaye gori, yaxambane a ti kiyani, xirise go xari a ti kiyani. Ken birenga Jafara ke ŋure. Eywa, i do i da hoho su deberi, i go kena ti kiyani. Eywa, kengeni yaxambane ke, xirise ke xana ti kiyani. Mi daga kiɲene kati xalifa ɲimmey, kengeni Haruna Rashida. A gari tirindi hoho ti kiyani, a a ti ni hillu su raga. Jafar da haqqilla siren kini, nanti i ga ni hillu su deberi kundu, i ga na i hillu su raga, i maxa ɲa i ga xenberandangi, a xa sere bana nda deberi. Hille garunga, ma lemine ke ga i me ga ri ni sigey, nanti ke yani na delilun ko, hibenu ga koyini nanta i yani. Yo, a ga kite do sababu ga a ra ken xa ko, yo, a ti xa kini haba tugunne ay, omi i ri duroxoten debera danga, a ga ra i duroxoten deberi da. A renme ni yaxare ke, yo xa kome go anda nambarangolle go deberi, ken ga ɲa sababu nga, i ke butu buru nga ni, butteni kome da xonne ay. Hadamaren ma an ga na butu o butu, an nan xawa butu Alla da. Yo butte ke me noxondi, maxa butu nan dangi sereyandi. Bawro Alla butu hiyo goy. Hi ke halle ga ri ni ɲa maxa moxo tana di. A ga na ɲa nga xenperandangi buttendi su. Aywa, a wa ɲaana maxa gollenga. Aywa, i ke xallen paxa ɲa ke ɲa yi. Aywa, a kallen sababunga, a ti kome ɲanda, i ga da i tiremu ku benu wutu i da geri, i yaxe ke dangana ma sahante, i geri i tiremu ngeri kome maxa, i tirem bane i da tirindi, i tara ke i tiremme, a da ke kita minna, bawri ke hajunge. A ti dangani ti lemina gare ɲanda i tenki, i tiremme ke kiniya, a ma saha, a kina daga a muru ma Basra, a da geri, wara bane kini ke, bawra ti kina kini Dayus ɲani, an da hi xala i siri. I ke buti daga, i da i ma i ti ba i remme ngeri, i ri yaqqen tirindi a ti ma ngeri, i ke xusa butu, i da hera kute. Aywa, i ga da hera kute, i daga siri jindi, i ga daga siri jindi, i ri yen palle, i ri ɲi, i remme nga wunu, i soma i go ke nga wunu. I ti tirindi, i ti mankanci ga a ga wunu. A ti dangani nanti, komo i go, i tiremme be, i da geri, i ga da kini i ma yi. I kira bane wuteri, i di men jangundi ya hanu, i daga sanga. Komo i gu dinka gille go ya danginten ne, a ga ra ngeri maxa. Aywa, a ri tirindi, i ti i ma ke kite, i haban daga ke muru ma Basra. Ken ta kitene yere sasa, i ma ma saha, a ga da xobi i ma danga. Aywa, a da xobo dinar nu sikki, i kira bane wutedi. A wo santi ke tuna i te ke, i tiremme ke ragiya. Yo, i gonti ken noxo ani da tunanti janka kuma i go ɲanda garen ko. Ba geri moxon ko Haruna Rashidi danga keta. Nanti hi ke kite kundo ay. Aywa, Haruna Rashidi ni raga, i ra golle de bera ganta xawa. A na bimbaganden bagandindi. A na bimbaganden bagandindi. Yo wase ke ti kani, yo wase ke ti. Maremme Haruna Rashidi a kafi xibare ke. O da masala nga ke warano ɲe. Aywa, o ga wutu noxu be, ken ni ken noxu ba. Ken bateri, aywa, ken ga deberni ken ni konkonda tunka ɲugu gore ngara Saharu Zadi do Duniya Zadi. Kibe ga kamana masala nga ke ko, a ti na wara ille ngana kere, aywa, gelli i kina ke ga ma ho ɲangi i na kontina masala ngen kuttenga. Wuroro ille kere. Aywa, tunka ɲugo ɲimme xorte a na masala ngen kutten timman. Masala nga xati nga kiɲe i kontine masala ngen nga. I kontine halle masala ngen nga. Tunka ɲugo nti, a ti tunka ɲugo nda ko Jafar danga. A ti ke hi hayde, keni golle xore ay. A ti bawri, i go kebe hay ke kengini yaxambane ke, tongu ɲani a nda kernden deberi. Yoxa a batte heti, kome i go kede, ken ɲa hagara ke hisu ɲaxami. Garen ko ngen maɲa. Adamaren me ɲa tongu ko ngana ɲai. Bawri garu ye gonano waxati no wa a wa higabe bonondini. A ken geri gare ke ko ani. Ken gare an cigi ke go ga kori dura gana. A xara ga golle deberi, golle be ganta xawa deberini. Yoxa ken cu moxo, fo kona hera kutu kome i go ke ay. Kome i go ke anda golle bonondi. Komo yigo ɲanda gollen bonondi, izan ke yigo kundu o nta xawa kerni, o na komo yigo ke a muru. Ken palla a ti Jafar danga. A ti Jafar, a ti a ɲa ngarge do higo battenga Alla na mbugu kende. Kengeni a me ɲa kamantu, mais a kamani mérite duwa. Yo xa sasa, ke komo yigo be xa gera ɲa sababu wa gara ke jambe golle deberi. Fo kanna hera kutu ken komo yigo li joye maxa. Ken palle, golle mampir harsa de, ngalla gana batende. Ngalla gana batendi, aywa, golle be gan xawa ɲane, nga ɲananga. A gere ken ko, i gonti, hay, Jafar ti, a ti inte tu i ga golle be deberni. I ma sere, i nta komo yigontu. I ma sere xibarenga. I ra golle hana deberi, Alla di kisi ke ŋa. Yo ke kundu ti na liti ke xay. I kero ke rini kambo, i nta tu sere be geni. Yo, a ti xa i bugu i daga i kandi, i ro simme ŋa me. I nta tu i ga hoho deberini. Xa i noxo di i da ko, i ti tunka banna ke be geri kisi ta hana ŋa. A senŋa da ŋa xadi, a ra gi kisini. Ken hadamarenme hingana ɲa, hingana ɲa wo ɲa, maxa n jikke bugu Alla di. Maxa n jikke bugu Alla di. Bawri, sere perdinto, ay, sere benu taxe ga nti dangani, kun ga ni soninkan xanne ga tini taxe bononto, kun baane ya na i jikke baka Alla kamma. Alla nto ɲa komo i go jikke baka Alla kamma. Marenme, a ti i jikki sire maxa, tunka banna ke be geri kisi ta hana ŋa, a senŋa dangana a ra gi kisini. Bawri i ma mini saketi na joxu. I ma mini saketi na joxu. Aywa, a ti dagi kandi. I ga dagi kandi, i toxo i ka keri bito sikki. I toxo i kandi bito sikki. I wakile kita. Ke be ga deberini, ken na deberi. Alla ni tunka ŋa, a gana hibira kutu, ken ŋa ɲaana. I ra nta daga na bexu sere na sere daga nanti a kama ɲaani. Tunka ɲugo ke ga gana, butte ŋa na wutu, wutu, a gana ke deberi. Ewa, hinu na Alla maxa. Gelli hibe gan xawa deberini, ken ŋa ɲaana. Aywa, a ti bita sikkandi ŋa timme, i giri, bita naxatandi ŋa kiɲe, tunka ɲugo nda hare ŋa ra katiya. A da hare ŋa ra katiya, hare ku ge ɲirini do kuralle mu ɲalli nan li, i ti Jafar. Aywa, tunka ɲugo ɲa ndo xeyde, nan tolli dan batte ŋa o dan nan daga. Bon, parce que a ɲi kunci ko manten ko fene. Comme tunka ɲugo ɲa gi susu xa ko fene. I kullanta ho bakka kende. I kumpitu ho ga hititi fare. Aywa, tani moxon cirondi, tunka ɲugo nti li da batte ŋa, gella ger kome i gon kita, a da kome i gon liti. Ma ken ga he, i kunta daga na nayi me toxo. Aywa, a ti di moxon cirondi, ken ni i da moxo ke ko i renmu kuda. I gere de moxon kire munda ŋani, i ri renmu kusu xiri. I di ri, aywa, i di ga serene me. I di ga serene me. I wesi lemunu kuda ŋani. Aywa, komi kara halle. I gan xawa henu benu deberini. Na wuru ki gan xawa ɲaana moxo benu wa. Aywa, i gan xawa gollini moxo benu wa. I gan xawa meragana moxo be. I da ken koni i da ŋani. Ken palle, i ri lommu kusuraga, i ri xandon cumbu sumbu. I ke wa wunu, i renmu ŋa wunu. Yo ken palle, i renmu kudi, hotugunne ɲi di. Hotugunne ɲi i renmu kudi, ken ni yaxare ɲa, ille ɲaxare. Ken ni ɲani su hotugunne ŋa. A ti ni ken mulla siri, bawri, le ɲaxare, yaxare do i go moxon da, i tege moxonun da ŋani. Wa hinu yogo nani ŋoni i gun xote ŋa ken kamma. Xa ken xote nta yaxare da ŋani hinu yogonu di. Et puis encore a ni su hotugunnen xa i xadi. Bon, a da hilla xadi, i da ɲagiri me hamu siri siri siri. I wure mukusu mulla. Xa i re ɲaxan nan bucinne ke, ken xibare ɲaga xoti maxa siri ŋani. Da tugunna xon sababu da ŋani. Et puis encore, a hay tugunnan kara xadi, i ke gana daga sasa, i gana kara. Alla haqilen ŋa di su ko humanten ŋa, ken ni tonŋu ɲa yi, i jikken ŋa ken kamma. Yo xama lemine, a do sere be ga xoro, nta leminen xa yi, i moxonun ta bana. Ken cu hammi ɲi ya. I yille lemine kera gana xari, i ra a sappi do wa. I geri den me ke sappi do wa, le ɲaxanne ke. Aywa, na meley, na hana, na sappi do wa, na mondo siri. I ren me ke xari mondo a wa wunu. Ke mondo nde noxondi, i kitten kusa daga keti xutu mayi goyi lemme ke jibande. I kitten kusa daga ketu xutu mayi goyi a ga le ɲaxare ke jibande. Aywa, i kitte ke ga ketu xutu ma ke a ga le ɲaxare ke jibandi, i ti le ɲaxare ke dangani ke xani meni a yan jiban. Ken di do wuye ŋa me, lemme ke xa do wuye ŋa me. A ti lemme ke ti dangani, a ti baba, a ti keni o komo yigo Rayhan. O komo yigo Rayhan. Eywa, a bito naxati bakka lenki na a bita naxata ni ɲi. Nda ke hoye kita a ya yi. A ya da likati ŋa gara gagi ŋa. Bawri, ken ta kitene sasa kundu. Et puis, i teremme ɲaana a toxo ɲaani pomu. I teremme be geni pomu ɲaani. O komo yigo ke a da li, a da geri, a da gagi nke yi. Men xallu hille. A ga ra kini nke yi, a ti hajuna men xallu hillayi, nda men xallu hille kine. Yo gella a ga ra kini ŋa, tellement que i teremme ke ga gebe, a ga lingi ndangani madu ŋa i gana, aywa, a marante ŋi maxa, ma lenki kundu. A, gelli Jafar geri ken mugu, ay moxo santa ti, a ti koni, Sere be ga ni i jikken lo tunka bannan kamma. An paxare ga nteri nanti ɲaxaliyen ga rini katta ŋa dingira be. Ɲaxaliyen parini ke ŋaxati yi. A ni ke ŋaxati me a samana. An paxare ga nteri waxati ke be di. A na ke ŋaxati me a samana. Hay, i ke do jotiye ŋa me, nanti wa daga ni kerima honde beri. I ga ra muru nanti liti fo ŋa a kama ŋa ke be i ga nta kamantu, i ma sede. Xa i da hinun kini Alla yi. Amma Alla golle ŋeri. A ga ri bagandi hinun xalay na ɲi hibe i me ɲa i ma sede. Alla ni tunka ŋa kome ŋa n xawi jikken lo ne di. Bawri, i go nda ko daga meni nanti komo yugo ɲa. Yo, i ke ga renmen paxa gira ko sasa ko nanti komo yugo ɲa ra li kati a ra gagiya uji godo hilli, ben xallu hilli. A ti i ga ra ke mugu i ti na komo yugo n xiri. Ta komo yugo n xiri. Komo yugo nti a geri Jafar ti komo yugo ke dangane, a ti a toxo na Rayhana. A ti Rayhan. A ti an da ke i tiremme, an da ke kita minna. Ke i tiremme ga an ta kitene, ke waxati a ga nta ti ma Basra banŋe. An ke na ke kita kammo. A ken to ti be nanti hibe wa tari me. A ta dangani a ti Jafar. Xara xa ko toxo appel. Aywa, mari muslima o kurenda ma. Jafar a ga ra komo yugo n tirindi. A tandu ke i tiremme, an da ke kita minna. Ke ga nta kitene yere ma Basra banŋe. Komo yugo nti Jafar a danga. A ti Jafar. A ti ke i tiremme kundun ke ga ra ke kita noxo be. A ti lenki na a bita naxatandi ɲi. N ga gilli hare yogo yi. Aywa, n dangi ndenga li lemunu yogono wa yi. Lemunu ku ga sangana. I ga sangana. Ewa, ndi ɲi lemine yogo anu ŋani, i tiremme ke wa maxa, ke ŋini pomu ke. Awa sangana ti i tiremme ke. A giri, n giri ɲa maxa ga sangana ti, n da i tiremme ke jebeti baka maxa. N da a sampana i tiremme ke ketu baka maxa wu. A ti dangani i ni, tini i tiremmen kiniya. Ti bawri i ma honi, i ma masaha, i ha baga daga, a xoba danga bawri i ma a da i tiremme ke xanu, i tiremme ke xa nta kitene yere ma kiɲene ma Basra. A ti i ha ba daga xobo no ŋani na la xobo, a ga daga xobo, a di bane su xobo dinare ay, men xalle ay. Izan i sikki, i jonko ndaga kiɲe ma men xallu sikkiya. Izan i habaro kelli na kini may, i ke ga bane gi ke maxa, an ken na ken purti baki maxa leti ɲi tiremme ŋa wunu. A ti lemine kira ken koni dangani. Yo xa, a ti ke ma hara a kutte medu, i ma hara terinka medu, i daga i ri toxo a do wuye ŋa me. Wa ti n ga kiɲe ka ke yi, ewa, Alle ɲaxare ke, a ga ra ŋeri, i tiremme ke xusa linga danga. A ga linga danga, i ta danga bo a na wutu a na men xallu hilli kiniya. Ewa, i da kine yi, a xa da men xallun pilli kiniya. Yo, a ti ra i tiremme ke kita kundo. Jafar a ga ra xibare ke mugu, a ti ay min me ani ke. Parce que yaxambaane n ga ra xibaren ko moxo be nanti hatan binne n ga ra digamen koni dangani. Izan lemine n ga ra digame be ko i habada. I go ke haga sage digame ku i me ani. C'est que sere tana su heti ke ani. Yo xa a kafi xibare ke. Yo, a be ga ɲa sababu a na hitina n kutu, ma hitina n palle ga ri ɲa kerenden ŋa. Ken palle a da daga, a da torongo kati amir ŋa, ken ŋa ni Harun Rashid ya. A da torongo kati amir ŋa, ken ŋa ni Harun Rashid ya, nanti i ga ɲi komo ke be murunu, ti Alla hon nan tira hunŋa, janka janka, i ke me kome ɲani. I ke me kome go ɲani, a bugu ti xibare moxo ŋa, i da xibaren ko. Ken palle. Aywa, xana ga xoto xirinde ɲani. Aywa, o do masala ŋa kutte ŋa me. Aywa, i gondo komen tolongo xalifa ŋa, a ra xibare moxon ko xalifa nda ŋa. Ken ni i dagante ke, a ri xannen ke tutu suge ŋa, ken ŋa ni Jafar wa. I xo mo giti xo suge, xo maxa me wutu waxati nu wa. Sere ŋa na konta, ɲaxali gana ŋa na ri sere ŋa. Ou bien tanu si sune ŋa na ri sere ŋa. Ou bien an ga na xidi waxati nu wa, a ɲimme bane, tanu an ga ɲaŋana an xannen kata ŋa digamu yogonu gomundini me di. Aywa, kun digamu wa soni ŋa xannen ni, na digamun taxu me yi, aywa, ku ɲani suge ŋa quoi. A ri xannen kata tu digame ŋa, a ga sugunu, suge ke noxondi, a ga sefene, hinu ku kamma, kafintan pinu ku benu ga ɲa. Aywa, i ga na mulla ni ke a ra ga batendi, bawri, tonŋu ɲani ya golleni, Yo xa hadamarenma kebe tuwaxu gantanda anta kentu. I kamani gama kite, i gada xanuna, i manke ngada xanuna nti ke Alla ga batendi, ta hana, ta hilla, ma Alla garni kisi. Ari xannen do ken cube ketu, ado kome nga dagana. Ado soro benu gari da batenga. I kine halle, ada moxon ko xalifa ke dangani, xalifa ke xada Alla tiga, maga kono, nanti, kome ke dangani, hadamaren me sugedi, an na ɲa tonŋu konŋa na ɲi. Bawru da garen sababu ŋa ra hitinan kutu, hitinan xalle gerun daga ɲa fonŋa, kebe, ewa, soron ntaxunte gantite. Yo xa xoma a ɲa sababu wa, a gara hitina ke kutu, sere an da raga. Sere an da raga, aywa, bawri hitina ɲambura kallenŋa. Yo, i da raga, i da warano sado a ga kitini. I wa kite ŋurundina kamma. Ken palle, xalifa ke xusanta ti Jafar danga. A ti vraiment kura ke xibare, keni kafin dampiya. Et puis hari yugo xase kebe me gere xadi, an ga wakilini nan tan na dukini serenŋa, an na dukini, i nan ken kiri na ɲa mpetiti parce que tan ken xoraxu. A soro gono wakilanten ni keni kafiya. Jafar xusanta ti xalifa ndanga. A ti xalifa, a ti ke ti kafiya. Yo xa, hi ke noxondi, xalifa na ɲameri yenko nanti xibaro kuyi i na saha, i ni saha, i na ro masalan ponu noxondi. Yo xa, Jafar ti xalifa ndanga ti xalifa, a ti ke ti kafiya wo. Comme nge ti kafi heti. Keni kafi ɲani. Yo xa, hini wo gonano ke ti kafiya ke ŋure. Jafar ta da, xalifa nta da ngana ti ken xani, andi ken kono meniya. A ti bawri, a ti ke wa xisa i gotu. Ken xisa xa, ken nan kafinta, jinanta kura ke kif, ke xisa. Ke xisa ha gira xa simmandi kenŋa. Toujours, ono kilen toxo de, yaxare kebe, a yaxenten ga tunkanjugu bure ke, tunkanjugo kebe, a di yaxi, yaxara jamben paxa dangiro yaxen naxa, a ga sage, a ga yaxaru ɲa yaxini kita, a ga na sere be yaxi, a na hera kuta kamanŋa, ma turu ngarin kiɲa a ministre ŋa, ministre lemmen ti tani kini, ni ga ɲa sababu a i gara tora bugu silaminu lemmen kamma. Ke ɲa toxoni Saharzad, a remmen toxoni Duniya Zadi. Kuɲa haka mana, Saharzad a xisa ke kono, i xone ke da tun, i kina jondi, pour que kine ke daga hakile kitana. Izan, a ke ɲa haka mana ku digamu ku kundu su ko, a masalantani ku digamu kunduwa. Izan, a ti sasa, Jafar ti xalifa ke dangani, ke ngani Haruna Rashidiya. Nanti Haruna Rashidi, ke xisa hiti kafiya, i ke ga xisa ke betu. Parce que a di simmandi xisa yigoy, ken xan kafinta ke. Yo, xalifa nta dangani, ti xisa tana ganu nga gan kafinta ke, a ken xayini kifa kafinte. Yo tana ku. A ti, yo, i wa digame go muruna maxa, i ra ɲaga ti Allah, a ɲampa kome ke maxa. A ɲampa maxa. Eywa, xomi diyanu benu ga tugene, diyanu na tuge, bawra xa ma wutu ke xanne maxa. A xa ma wutu ke xanne maxa. Izan, xalifa nti, i yampa maxa. Eywa, i wa diyanu ku tugana, yo xa a na xisa ke ko. A ti xalifa ndanga, a ti nge ti xisa ke be ganu ngana kafinta ke xay. Ken ni dina noron xisa. Sere ani, a toxoni dina noro, a do kiye noro. Ayi, nati Nuru Din, a do Samsi Din. Axinun pillani. Axinun pillandi habed ndi toxora, a ra banen toxora nanti Nuru Din, kiyen dina, noron dina, a do kiyen dina. A di hilli toxora kenŋa. A ti i hilli, tunkaɲugo xore go a ɲinu ngani. Tunkaɲugo ke, a waxatinde a ɲi Misra jamane ɲe. Misra jamanen di a ɲi ken noxo yi. Tunkaɲugo ke, mere xore ɲa maxa. Pa a duroxotonten ɲi dinan di siri. A duroxotonten ni tolongonten xa ɲi xa. Yo xa ministre go ɲa xa maxa ken ŋini demandana ŋa. Ken ministre, ken tunkaɲugo ke ministre, hakkila xore dunkeyani, simmana xore ɲani, a wa hi gabe tu. Yo xa a di ɲa xoraxu, a wuyin xoraxu. Yo lemu hilli ɲa maxa, lemu ku i gemunto ɲani, i haramporo ɲani. Yo xa a di ɲa lemu ku toxora, nanti kiyen dina, a do xason dina. Nuru Din, a do xamaru, noron dina, a do kiyen dina. Hoxore ke, ken ɲa toxoni kiyen dina, Samsi Din. Horoxe ke, ken toxoni Nuru Din. Yo, so, ho tugunne ke, ken ŋini Nuru Duniya, a ya ga ɲa ga gemunta gide ke. A ke ɲa ni a ga n gemunta gide ke. I su gemunte ɲa ni de. Yo xa ken xa xalle, kitti hakka wa xa xallen kamma. A ti bawri, i waxatindi, soro ɲi gilli jamane tananuwa. Soro ɲi gilli jamane tananuwa. I ga na i xibaren mo, i ga ri ni bane na la hay. Na li xone ke hay bane gemuyen cabu dangani. Aywa, i toxo kuɲayi, ma i haba ga ke ga ri ni fati. I haba ga fati, tunka ɲugo ke, a suno siri, bawri i haba ɲi sere xore, hakilanta xore tunka ni. Et puis tunka ɲugo ministre ɲa ni, et puis a ga na i ho deber na wa hakilantirindini, wa n ga ba la maxa ga na kore kebe xa kamma, hakila sire ɲa ni. Yo ga fati, ke ŋa ni kalle ŋer kita, tunka ɲugo ke suno. A ga suno, aywa, lemunu ku hilli, a da i ga tintondi duwa. A ga da tintondi duwa, a ti dangani, aywa, xay me wutu, n da xa haba geju moxo be, n xa na ɲaana xa habay. O golli do misiri, wari duno xoten debere jamanen de. Yo, n ga mulla, a xa na n tintinŋa, xo xa haba xa geɲi tintenten ŋa ɲi moxo be. Yo, xa ken biren ŋa keta xo maxa do sunnu ŋa me, o na wara sunnu nan dangi hila. I da i toxo sunnu ku xibarun ŋa, ma xaso timmante ga dangini. Ken palle, a di hilli surundi, aywa, ministère noxondi. Demandano, a di kehu demandano ŋa. Comme habe ŋa ɲi ministre axu ŋa, ministre ɲi manke ɲa ni ken ŋa, mais a di hilli su tintondi duwa. Yo, a ga di hilli su tintondi duwa, tunka ɲugo ke ɲi, comme i gemuyen sababu da ŋa xa. A ga na mulla nan cafar nan daga noxu suwa. Comme i ga tini, voyage d'État nuku, jamane do jamane do me naxa. I manko ŋa daga na me ŋeri di. Ou bien ay me jamane ku noxondi gouverneur nu be nu ga no a ga mulla nan digi ŋeri. A ga na i daga na noxu suwa. A da ɲa ɲonta ɲayi, ɲonta, comme o ga tini ken da turu turu. A da ɲa ɲonta ɲayi i do me naxa, gide ke do xogone ke naxa, kiyen dina do noron dina. Kita a ga na i baka a do kiyen dina ga na bugu, tariye a do noron dina na bugu. Aywa, i toxo kundu ɲayi, ma kotay, ma kotay, gide ke do xogone, ɲontan kiɲe hoxore ŋa. Ɲontan kiɲe hoxore ŋa, ken ŋa ni kiyen dina ŋa. Kiyen dina, a ya do tunka ɲugo nan xawa baka ke ɲontay. Yo, xa kota ŋa, comme i ga n xawa baka xo xumbene, lenki wuro, gide ke do xogone ke ga masala ŋa, i hille ga masala ŋa, giden xusanta ti xogone ke danŋa, ken ŋa ni kiyen dina. A ti kiyen noron dina, gide ke a toxoni kiyen dina, a ti xogone ndanŋa, xogone ke toxoni noron dina, a ti koko. A ti nke xoni lungu ŋeni kebe, toŋo ɲanan xogone ɲanan ŋa. Xa nke dan ke ŋeri me hamu moxo be. Alhamdulillah. Nke dan ŋeri me hamu moxo be. An ŋeri ŋeri ga hete baka me su, seke ɲonta ɲan kiɲe bane ŋa, a ga daga na bane toxo ken pallen. O ya ŋuyini me kamma, o ga na gollira ŋa xadi, o biro, o na me wana me kamma. Alhamdulillahi. Eywa, o habaro sorogo, sorogo moxondi sire. Yo, nke xoni lungu ŋeni kebe. Gelli o ga na ɲi o ga yexini. Nke na mulla nda nan cuya yexi wuru bane. O sunaru to yaxaru ŋa ti wuru bane. Nke xoni na ke ɲa mulla. Nke na ke ɲa mulla. O su ɲexi kota, o su ɲexi wuru bane. O xo munaro to yaxaru ŋa wuru bane. Nke na ke ɲa mulla. Gella Alla ga na xanu. Xogone ke xusanta ti giden dangani, a ti tata, a ti ke ɲa ga lingan dangani, basu sunte din, n xa dunŋe. Gella Alla ga na xanu, an ga na hanka kamma waxati be nan to na yexi, isan o na yaxare muru dome, e ba, o na a gemundi, o sunaro ti ya wuru bane, a ti n dunŋe tan digamen. Ken palle giden ɲi letin xogon danga, a ti koko. Gello Alla ga na ɲa, nke da n cura yaxaru muru. O ri ti suwa wuru bane. Alla di ɲa, o yaxaru ku ga su, i su ga ille noxon ŋutu xadi. I noxo wuten daga ɲa wuru bane. Eywa, i geri sare, i su sare kota bane. Alla ga na ken deberi. An ken lemme, ken liti, an ken ɲaxen care ti leɲugo. Gire ge haki kono, xone ke dangani. Nanti, comme a ga ti, i ga na, i na mulla i ɲaxi do me, i sunaro ti yaxen ŋa wuru bane. Xonen ti, i dunŋe ti ke ŋa gelli, gide ŋa na ke ɲa xanu, i xa dunŋe. Ma après gide ɲi letin xogon danga xadi, a ti ke xoni lungunde xadi, gella Alla ga na ɲa, i ga na yaxi do me. I yaxu ku su na noxon ŋutu ta bane, kota bane. Eywa, i saren na daga gemu kota bane xay. Gelle ke ŋa na deberi ken na lingi ke dangande. Bo, yaxu ku ga na sare xadi, i xogone ke yaxe, ti ken na ɲa i go ŋa, i ke xalle ɲaxen, i ke yaxen lemmen na ɲa yaxaren ŋa. I ke ya xelle men na ɲa yaxaren ŋa. A ti vraiment, a ti ken ŋa gemmi ke sirin ŋa de. Bo ken ŋa na deberi xari, o ni yaxindime, o renmuku, o ni renmuku yaxindime. Xoxonente a ti vraiment tata, an paxare kebe ko. Hintanu ŋa na a gan xoto Alla maxa, Alla ga na ti wa kebe deberna, wa deberni. O ku soro a maxa ta, hinu yogo na no ŋa ni i ɲaŋi ŋa xotono. Yo xa tata, ken ŋa na deberi, ken ŋa gemmi nke me sirin ŋa ni, alhamdulillah, ken no sumpun tallan tintondini me ya. Yo, xoxone ke xusanta ti gire ke dangani. Yo, a ti tata, gella ga na ɲa kundun ŋa. Comme an ti nke yaqen da yigon cara, a na yigon cara, an ken xa yaqen na yaxaren cara. Yo, ken biren ŋa, an lemme ke, an le ɲaxare ke, a hutte ɲaana meni ya, an ga ken tirindini nke renme ke maxa. A hutte ɲaana meni me, an ga ken tirindini nke renme ke maxa. Aywa, giden ti xoxonen da ŋa, a ti koko, a ti ken ga na ɲa, a ti nke yaqe lemme ke hutte, n ga tini xa na haqqe be tuga. N tini xa na 3000 xalle, a xa na ken ɲa tuga. 3000 xalle. Ken na xalisi gebe ɲa de. A ti n tini xa na ken ɲa tuga. An ta xenpene ken banŋe, a do soxantenu sikki. Xa na ken xa ke hey, hutten ŋa. Soxantenu sikki, eywa, a do dingira xoru sikki. Xa na ken xa ke hey, dingira xoru sikki. Xo kanu sikki me haqe. Parce que déjà i kuni banna lemu ɲa yi. Et puis encore, i meno xa hinna ministre a go ɲa noxondi.